Shalom. Dios Altísimo den Cristo bendiciona bo. Ami ta bo siñador di awe, Oficial Ezekiel, y mi lesador ta. Oficial Minguel. Dus awe e klas ta di e koló di Cristo. Si, e koló di Cristo. Dus pa nos sa e berdad y e berdad lo haci nos liber. Laat nos bai den buki di Juan ocho versíkulo 32. Esaki ta e buki di Juan ocho versíkulo 32. I boso lo konosé e bèrdat, i e bèrdat lo hasi boso liber. Dus kua, kiko ta e bèrdat? E bèrdat ku ta nos ta e israelita. Nos ta e israelita. Nos, e supuesto un arubiano i un boniano. Nan a gaña nos, semper nan a gaña nos. Pero laga nos wak Kiko ta e bèrdat? Ora wak e koló di Kristu. Si nan gaña bo di Kristu, nan lo gaña bo di tur kos. Laga nos wak ki ta e bèrdat. Promé, semper nan ta bisa, Ey, niun hende no mira Kristu. Pero laga nos wak ki e Beibel ta bisa. Ora bon, niun hende no mira Kristu. Laga nos wak ki Beibel ta bisa. Nos ta bai den buki di un Korintionan diesinku, versíkulo tres. Esaki ta e buki di un Korintionan diesinku, versíkulo tres. Pasobra na promé lugá mi a duna boso loke mi tambe a risibí, ku Kristu a muri pa nos pikánan, segun e Skrituranan. Segun e Skrituranan. Entonces, laga nos wak, nos sigui wak ki ta bisa. Versíkulo kuater, I ku el a wòrdu derá, i ku el a wòrdu ta lantá riba e di tres dia, segun e Skrituranan. Tur kos ta segun Skritura, no nos mes palabra, segun Skritura, pues el a muri pa e esrinan. Sigui bai. Versíkulo sinku, I ku el a paresé na Sefas. Wara, wara, nan, nan no mir'é tòg? I ku el a paresé na Sefas. Niun hende no mir'é. I ku el a paresé na Sefas. Ma e koló ta importá. Despues na e diesdosnan. Na kuantu? Despues na e diesdosnan. Pero ma kere niun hende no mir'é. Despues na e diesdosnan. Versíkulo seis, Despues di esei el a paresé na mas ku sinku shen ruman na e mesun tempu. Awel, awor aki nos tin kaba ki klas no. So, niun hende mir'é, pero awor nos a prueba tòg. Dus, esei awor un barí fe mesa. Bo papia ku e mas, no papia ku aki nunka mas. Laat nos sigui bai. So, esaki ta un otro doktrina tambe nan ta bisa. E no ta importá e koló, e por ta hel, blanku, kòrá. Tur koló e por ta. Pero laga nos wak ki e Beibel ta bisa. Nos bai den buki di Juan shete, versíkulo 38. Kon nos tin ku kere den Kristu? Laga nos wak ki e Skritura mes ta bisa. Esaki ta e buki di Juan shete, versíkulo 38. Esun ku kere den mi, manera e Skritura a bisa. Pues no na bo mes, na loke abo mes ta kere. Kon nos tin kere den Kristu? Manera e Skritura mes ta bisa. No riba bo mes manera. E ta skibí akinan. Lesa atrobe. Esaki ta e buki di Juan shete, versíkulo 38. Esun ku kere den mi, manera e Skritura a bisa, for di su paden lo kore riunan di awa bibu. Awa bibu lo kore den su paden, paso ora bon e bèrdat lo hasi liber, anto lo e haña e bendishon. Dus lo e haña bida, ya. Awor laga nos wak kon e aparensia di Kristu ta, paso e Beibel ta bisa laga nos kere den Kristu manera e Skritura a bisa. Nos ta bai den buki di Revelashon unu versíkulo un. Esaki ta e buki di Revelashon unu versíkulo unu. E revelashon di Hesukristu ku Dios a dun'é pa mustra su sirbidónan e kosnan ku mester sosodé pronto. Dus Dios Tata ta duna e sirbidó Juan, dus e ta bai revel'é e aparensia di su Yu Hesukristu. Dus Dios ta bai revelá esaki. Dus bo tin ku kere e palabra di Dios, tòg? E ta bèrdat, tòg? E ta puru. Laga nos bai den buki di Revelashon unu versíkulo dieskuater. Esaki ta e buki di Revelashon unu versíkulo dieskuater. I su kabes i su kabei tabata blanku manera lana blanku. Ken tin kabei di lana? E israelitanan so, e supuesto negernan so tin kabei di lana. E supuesto hende pretunan so na mundu tin kabei di lana. E otro nashonnan kinan tin kabei manera kabai òf manera kachó òf kabritu. Pero lana ta un tipo un nashon so tine. E supuesto hende negernan. I akinan e ta revelá ku Hesus tin kabei di lana afro manera karné. Sigui bai. Dus e tekstura ta manera karné. Sigui bai. Manera snow. Koló blanku. I su wowonan. tabata manera un vlam di kandela. Ora nos wak pakiko su wowonan ta manera vlam di kandela, pasobra un ta kuenti e ta tira rayo laser for su wowo. P'esei nos ta bai den buki di Revelashon, no sorry, Génesis 49 versíkulo 12, pa nos wak pakiko su wowo ta korá. Pasobra esaki a wòrdu revelá dor di Moises. For di inisio el a indiká e aparensia di Kristu. Esaki ta e buki di Génesis 49 versíkulo 12. Su wowonan ta mas skur ku biña. Dus, e promé milager ku Hesus a hasi, el a kambia awa den biña. E tabata gusta bebe biña. No pa bebe burachi, pero e gusta bebe biña. Dus, awor ora bo bebe biña, e blanku di bo wowo ta bira korá. Nos bai bek, Revelashon 1, versíkulo 14. Esaki ta e buki di Revelashon 1, versíkulo 14. I su kabes i su kabei tabata blanku manera lana blanku. Dus afro, afro e ta tin. Sigui bai. Manera sneu. Koló blanku. I su wowonan tabata manera un vlam di kandela. Dus korá pasobra lo bebe biña. Sigui bai. 15, I su pianan. Dus ora wak bo pianan, bo pianan men koló ku bo brasa i ku bo kara ke men e ta papiando di un koló akinan. I su pianan tabata manera bròns lombrá. Bròns, ki koló ta bròns? Maron. Pero laga nos wak kon maron e ta ta. Despues ku esaki a wòrdu refiná den fòrnu. Wòrdu refiná kalke kos den fòrnu, e kima, e kima den fòrnu e ta bira pretu. Esakinan ta prueba kaba ku Hesus un hòmber pretu ku afro manera abo ke men bo por rechasá koki. Segun Skritura nos hasié. Nos bai den buki di Daniel 10 versíkulo 5 pa nos wak kiko Daniel ta bisa kinan. Des promé e promé testigu ta den Revelashon. Des ken a skibié? Juan. Si ta e promé testigu. E di dos testigu ta Daniel. Nos wak ken ta bisa. Esaki ta e buki di Daniel 10 versíkulo 5. Mi a hisa, 10 versíkulo 5, Mi a hisa mi kara wak, i ata un nòmb, un hòmber bistí na paña di lino, ku su sintura fahá ku un faha di Oro. oro. Dus e ta un hòmber ku un paña di lino fahá faha di oro. Ya, sigui bai. Puru i efas. Puru i kolor di efas, sí. Sigui bai. Versíkulo 6, I su kurpa tabata manera berilo. Dus e paña tabata berde, berilo. Sigui bai. Su kara tabata tin aparensia di lamper. Paso e tabata furioso. Tabata su kara manera di lamper. Sigui bai. Su wowonan ta manera vlambeu tur na vlam. Dus manera vlam, koló kòrá. Manera nos a bira esta ora ei. So e tabata bebe biña. Ora bo bebe biña, bo wowo ta bira kòrá. Sigui bai. Su brasanan i pianan. Wak su brasa, e ta bisa su brasa i su pianan. Ke ta bisa? Su brasanan i pianan manera un splendor di bròns lombrá. Dus manera e koló di bròns lombrá. Bròns kimá den fòrnu. Atrobe, koló pretu. E di dos testigu ta bisa Hesus ta koló skur, ku afro tambe. Ya? Dus, laga nos sigui bai. Nos ta bai den buki di 1 Juan. Nos ta bai buki di 1 Juan. No, Revelashon, Revelashon 2, versíkulo 18. Esaki ta e buki di Revelashon 2, versíkulo 18. I skirbi na e angel di iglesia di Tiatra, i e Yu di Dios, kende tin wowo manera vlam di kandela. Esaki ta bisa e Yu di Dios. E ta papiando di e Yu di Dios. E tin wowo koló kòrá, vlam di kandela. Pasobra e tabata bebe biña. Sigui bai. I su pianan. Aha, atrobe su pianan. Ta manera bròns lombrá. Bròns lombrá atrobe. Despues ku el a wòrdu refiná den fòrnu, kimá den fòrnu, ke men atrobe koló skur, pretu. Las bai buki di 1 Juan 4 versíkulo 1. Paso awor laga nos wak si esnan ku ta dunando e informashon aki manera nos ta papiando e bèrdat. Laga nos wak. Esaki ta e buki di 1 Juan 4 versíkulo 1. Stimánan, No kere tur spiritu. Ora no kere niun hende, no kere nos loke nos ta bisa, pero prueba tur kos, samina tur kos ku bo ta tende awor aki. Ma pone e spiritunan na prueba. Pues pone nos na prueba. Kon awor? Sigui bai. Pa mira si nan ta bin di Dios. Awor kon? Sigui bai. Pasobra hopi profeta falsu a sali bai den mundu. I nan a gaña tambe, nan a bin ku nan mes doktrina. Sigui bai. Versíkulo 2. Na esaki boso ta konosé e spiritu di Dios. Kon? Tur spiritu ku ta konfesá ku Hesukristu a bin den karni. Pues kaba bon, awor ei nos a revelá kaba e koló di Kristu, koló skur. Tur spiritu ku ta konfesá ku nan boka ku Hesus a bini komo koló skur, ku afro, un hende koló skur, si bo no ta konfesá esaki, ke ta bisa? Ta bini di Dios. Dus tur hende ku ta bisa Hesus ta koló skur, Ku afro e ta bini di Dios. Awor, ki otro banda? Sigui bai. Versíkulo tres, I tur spiritu ku no ta konfesá ku Hesus ta no ta di Dios, i esaki ta e spiritu di antikristu. Dus, si bo no konfesá ku Hesus a bini den karni koló skur, si bo no por konfesá esaki, kaminda e Bijbel ta indiká kla kla ku dos testigu E yora bo tin un spiritu, bo tin e spiritu di anticristo. Asina e Bijbel ta indica akinan. Di cual boso a tende cu e ta bin y awor e ta den mundu caba. Entonces, el a bin den mundu den ora nos ta den sclavitud, anto nan a siña nos tur e doctrina falso. Laatste, penultimo scritura, Dos Corintionan diestres versículo un. O laga nos conclui. Pasobra manera mi a indica awor ei, e prome testigo ta Juan, E di dos testigu ta kua? Daniel. Den Testament Nobo i Testament Bieu. Wak e Bijbel ta bisa di e informashon di tokante di dos testigu. Esaki ta e buki di Dos Korintionan 13, versíkulo unu. Esaki ta e di tres biaha ku mi ta bin serka boso. Riba e testimonio di dos òf tres testigu. Dus, riba testimonio di dos òf tres testigu. Dus, Juan ta un testigu i Daniel ta e di dos testigu. Ki nan ta bisa? Riba e di riba testimonio di dos òf tres testigu, tur asuntu mester keda konfirmá. Dus ora nan a bisa esaki, dus Daniel a bisa e ta klo skur. Juan tambe a bisa e ta klo skur. Sekemen e ta bèrdat. I e bèrdat aki lo hasi bo liber. Laatste skritura. Pasobra bo tin bai di òrdu riba òrdu. Nos ta bai buki di Juan ocho, versíkulo diesisiete. Ken ta bisa kinan? Esaki ta e buki di Juan ocho, versíkulo trinta. Diesisiete. Versíkulo diesisiete. Juan ocho, versíkulo diesisiete. Esta, den boso lei a wòrdu skribí ku e testimonio di dos hende ta berdadero. Dus den nos lei e ta bisa, testimonio di dos hende ta wòrdu konkluí ku e ta bèrdat. I esaki ta abri nos klas pa awe, diesinku minüt, i nos ta bisa shalom. Dios ta tisi den Cristo Yeshua. Felis anochi. Shalom. We used to scream black power while heroin was pushed But at the end of the day, nothing's in vain IUIC has been given a vision The tents of Judah has risen Many has attempted the mission Minor murmuring, omitting, and missing the mark Just reading that he had the flame of fire in his eyes gave us the spark We on Paul's mission We out on the road Purple and gold From Mexico, Cuba, Haiti, Ghana Sierra Leone 144,000 boots banging, concrete crackling These are our men repented at heart The scriptures is proof IUIC, we deliver the truth.